beggúne dua goríba. Toi ki buli hoilé, añára bidecór mazé, hár ekkán decór mazé, ki Saudi Arob, ki Amerika, Ostréliya, Kanada, Malaysia, Saudi Arob, hár ekkán decór mazé Ruáingga koum bec ar hom asé. Lekin ze ze decót asé, hé decór mazé fotí zone honó nizor koumolla buli honó WhatsApp gurupor mazé, social mediar mazé honó mate buli honó hotá nái. Hodúne mate, hodúne no mate. Toi ze tará ze ze durot asé, ze ze decót asé, hé decór ain kanun maniyoró, lo síkan hoóde ba decór hongila de, iín hálot enún dekí, Bangladecór refugee kemfor mazé hodún manúic asé de hétararé hoó. Kintu Bangladecór lo zennún asé híba sára duniyar mazé zennún nái, kiyólla nái de. Bangladecór hókumote thiañ hoilé hétar ham hénan tuáñre di, héte pablik boni zaibi. Tuñí thiañ diyó de óile. Buijjó né? Lekin hé ham hénan oinno decór mazé nái. Buijjó né? Ar Bangladecór mazé tuñí thiañ diyó de óile manúic uggúare zudi kúni gorí zor gorón goilé, fulice tuáñre no usibó, fulicoré tuñí thiañ diyó de hétolla. Hétara yé thiañre beci dhor buli mone goré, zanoré dhor buli mone no goré. Buijjó né? Lekin hénan oinno ekkán decór mazé no solé, Bangladecór mazé solé. Te hétolla hoóide ze ze durot asé, oinno ekkán decór mazé Ruáingga koum, hétara decór lo ókkol zaniyoró, sistem ókkol buzí sintiyoró, Bangladecór refugee kemfor mazé asé de kissú báiyainnoré warning ókkol de. Hétara ki buli mone goré? Hétara aró agun, mani ki hétara aró, mani bec buzóiya maincór dóilla wabes. Hétara ki aró zuab de? Hóde bidecót asé de hétara hóde añárar loiyoró mone hóde héngila hoór. Hóde Ruáingga koum, Bangladecór refugee koum beggún ettefak, cóñço, dhoór, burá, hoccá, zerfuain, morotfuain, beggún hóde ettefak. Tuáñrar zoriya hóde kemfor mazé hóde maramari solér, haçahaçi solér, fitna fasad, dhoilla boçilla beci solér hóde tuáñrar zoriya. Tuáñra no maitto, tuáñra añárar hotá mazé nak gala no diyó, añárar hotá mazé tuáñra théng gala no diyó, añárar hotá mazé tuáñra suala sali no goijjó, héngila hodún hotá hoó. Te hétolla hoóde mor báiyain. So, ze tonzimor acá loiyoró Bangladecór refugee kemfor mazé nirafotta tuwar, aijja hé tonzimor maincé ki gorér? Onora fúni só bála gorí. E hétolla yá bidecór mazé asé de hétara hoilé, toi tuáñra abar bidecór báiyainnoré gom zano yá maincór dóilla, gom uggúa sáiddar ola maincór dóilla wabes buzábolla só. Buijjó né? Engile engile enún faile no tuilla na, toi añára tuáñra gom, ói tuáñra ettefak ói, hénnan óile añára hom se hom buzí fariyum, bec ar hom. Engile engile bídiyo enún no tuilló, social mediar mazé tulónor zoriya añárattú no fua za de. Buijjó né? Engile engile bídiyo enún tulónor zoriya añárattú no fua za de. Buijjó né? Ar ze ze tonzimore ze saport gorí goró kena. Onora nosiyot gorí no faró né ki? Tuáñra muúmikká zodi engila ham goródde óile tuáñrare añára ki no goijjúm, modot no goijjúm, saport no goijjúm. Faille záñrot diyóre loraiyum. Tuáñrar galar mazé zuta diyóre añára duraiyum. Assalamu alaikum. Hotá yián hoi no faró né ki? Dhor lage de né? Ze party uwáye 2017 lóti, 2016 lóti Mog military loi aró larái gorí gorí aró, fight gorí gorí aró, nizor hókore fuçáibolla buli aró, nizor hók tuábolla buli hoi aró, zuddó jahad gorír Arkanor zobinor mazé. Fathi íbaré honó mukór mazé norakí, areggúa fathi tulí, areggúa fathi banaiyóre Arkanor zobinor mazé góli, Mog militeri lói larái gorón hoóde hénnan. Ebbe cóoc hotá no. Hoité kintu fúrai zargói de. Hoité kintu fúrai zargói de. Yián cóñço hotá no. Aijja 40 bosór mula fathi baniyaró, honódin uggúa Arkanot zaiyaró tók de Mog maribó, kiyóre mari no farede. 40 bosór, 45 bosór óigiyoi de. Hé? Uggúa kiyóre maribólla himmot no óiye de híngila maincé. Abar notun báfe fathi banaiyaró, Arkanor zobinot zaiyaró, Mog militeri lói larái gorédde báiyain. Ó Ruáingga báiyain. Buzíbolla cesta goijjó. Arkanor zobinor mazé 2017 lóti larái gorédde Mog militeri lói cóto cót Mog manúic, militeri, Mog, añárar báiyainor átor mazé moijjé de bicí asé, jahannamor mazé defélai de bicí asé. 2012 lóti, 2016 lóti zodi din gonodde óile, ebbe hom se hom, ebbe no forer héngoli dinor mazé uggúa óile foribó. Buijjó né? Kiyá? Enen maijjé de tarattún 200 300 Mog maijjé de héngoli foijjonto tákibo. Añárar báiyain. Aijja héngila fathi híbare honó mukót noloiyaró areggúa tonzim noya báfe zoron di añára fait gorim héng goródde. Bicí duror hotá báiyain. Bicí duror hotá. Ze manúiccúaye, ze activistúaye, ze elómdargúaye e hotá yían hoibó, añára notun báfe fathi uggúa baniyaró ham yían gorí de. Hén hoibó. Hétare tuñí hédin buzíba de, hédin lóti buzíba de, Ruáingga koumor nam zennán accíl hénnan hádá félaibolla cesta gorédde, Ruáingga koumor zennán zobin asé hénnan dóngco goríbolla, gorí félaibolla cesta gorédde, yían buijjó. Ar bana dhemakor mazé añárattúno buzóno táiyedde no. ARSA loiyóre join óiyoré mariyum. Hénnanar mazé añára faida óibo. Hára zoldittú zoldi. Kiyá, zennán banaiya guló asé, híbar mazé zodi añára zodi bót didde óile, zoldittú zoldi añára dec ki gorí fariyum, azadi gorí loi feli fariyum. Híyan bana añára zanidde no. Añára Ruáingga koumor zendún activist asé, hétare zani. Lekin tará ham hénnan no gorér kiyólla buzí fariyó. Tará koumor loi goddarai gorédde. Ar uggúa party baniyóre zodi zoron dódde óile, Arkanor zobinot zaiyóre zodi óde Mog military loi zodi fight goródde óile, kintu tará zobin, tará zubane hoódde hotá hénnan. 40 bosór mula party baniyóre ki goijjé de, gorí no fari, yá ehóno goríbo de no, lekin kissú kissú Ruáingga koum asé de, hétarare bukot loi, átot loi, óde de ARSA re dóngco goríbolla cesta gorédde, hárottor mazé Ruáingga koumore beci kini háibar fán rasta ennan gorédde. Lekin hétara honódin Arkanor zobinot zaiyóre zuddo jahad goríyóre Ruáingga koumore cánti dibo de no. Aijja Ruáingga koumore zodi cánti dibo de hénnan zodi tarár dilor mazé tákito, erada tákito, nizor koumor muhábbot zodi tarár dilor mazé tákito, nizor zobinot zodi ador muhábbot tákito, zennán banaiya gulá asé híbar mazé diyóre aró yá zengila soktottú sokto mukabela ókkol gorér Mog military loi, híyattoru tin dabol sokto gorí fare fán, hétarare héngila zuhar gorí tutu, yáto manúic ók, yáto saman ók. Buzí faijjó né? Tétella hoóidde, zennán party baniyóre notun báfe nizor koumolla buli óre ham goríbolla buli hoór, híte óilde ek lombor zalem Ruáingga koumor bútore. Yían buijjó báiyain. Notun báfe ze tonzim banibólla buli hoiyóre erada goríbo, hotá yían tulíbo, híte ek lombor zalem, híte ek lombor borbadi, híte ek lombor Ruáingga koumor dóngco goríyar bútore híte ek lomborot foribó. Yían buzíbolla cesta goijjó báiyain. Assalamu alaikum.